بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله، لا قوة إلا بالله. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Къардашлар, гёз тиймесин. Артсын, я Аллагь. Кёп болсун булай гьафизлер, кёп болсун мадрасаларда охуйгъан яшлар, кёп болсун шулай мажлислер этилер йимик ишлер юртну ичинде. Къардашлар, къутлайбыз савлай юртда Эндирей бу яшны, Магьамматны атасын, анасын, савлай бусурман умматны, къардашлар. Къардашлар, Аллагьу Таала бизин яратгъан ибадат этмек учун. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Мен не инсанланы, не жинлени яратмадым магъа ибадат этсин деп тюгюл эсе, деп айта Аллагьу Таала. Инсанны шу яшавдагъы мурады Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек. Амма Аллагьу Таалагъа нечик къуллукъ этегенни илму болмаса билип болмай. Шу ерде биз англайбыз, нечик абуру-сыйы бар затдыр шу илму. Илму булан Аллагьу Таала, айтылып гетди, халкъланы гётере, абурун-сыйын гётере адамны. Алам ач къалыр, алим ач къалмас. Къардашлар, бу илмуну мурады, аслу мурады не затдыр? Тюз къайдада, дурус къайдада юрюмек, яшавну сюрмекдир. Арив къылыгъы болмакъдыр. Аллагьу Таала Къуранда сыйлы болгъан Пайхаммарны гьакъындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта туруп, оьзюню шончакъы шолай кёп арив, асыл ишлери болса да, яшавунда бир ерин бек агьамият берип, айрыча айыргъан. وإنك لعلى خلق عظيم деп айтгъан. صدق الله العظيم. Гертиден де, сенде асыл болгъан къылыкъ бардыр деген. Арив къылыкъ, асыл къылыкъ, къардашлар, шу аслу муратдыр бары да ибадатлардан. Гьали сагъа бир адам гелип бир яхшылыкъ этген заман, сав оьмюрюнг унутуп битмейсен шону яхшылыгъын. Къайтарышын этме сюесен, гьар гёрген сайын Аллагь рази болсун дейсен. Гьатта о адам ёкъ буса да, шону гьакъындан хабар бир ерде чыгъып къалса, сен шону якълайсан, шону арив сёйлейсен шону гьакъындан. Гьатта бирев де шону атын чыгъармаса да, сен оьзюнг шону хабарын чыгъарып, иш этип, шогъар бир баракалланы билдирме сюесен. Шо кепде, къардашлар, шо болма герек. Шо арив къылыкълардан, сагъа яхшы этгенге яхшы этмек. Аллагьу Таала буса бизин, къардашлар, ёкъ ерден яратгъан, гьакъыл берген, иман берген бизге, инсан бизин этген. Шогъар къайтарышыбызны бизин якъдан этмеге бизин борчубуз. Аллагьны бир этип, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этип. Къардашлар, шо бизин якъдан къылыкъдыр Аллагьгъа бакъгъан якъда. Яхшы болмакъ, Аллагьу Тааланы барлыгъын, бирлигин, шогъар мюкюр болуп бойнубузну бермек. Сонг да, къардашлар, Аллагьу Таала намазны бизге борч этген, оразаны борч этген, гьажны борч этген, закатны борч этген, ислам динни багъаналары этип, барындан да мурат недир? Яман ишлерден, осал ишлерден айрыкъ болмакъдыр, тазаланмакъдыр. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Гертиден де, намаз гери урадыр гьар бир эрши, яман ишлерден деп айта. Сонг да закатны гьакъындан айтагъан заманда, تطهرهم وتزكيهم بها дей, шо закат булан, закат бермек булан, садагъа этмек булан сен шоланы тазаларсан деп айта Аллагьу Таала. Ва шо кепде гьажны алсакъ, къайсын алсакъ да, бары да бир затгъа элте. Арив къылыкъгъа, яхшы къылыкъгъа. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю пайхаммарлыкъ оьзюне берилип гелмегини аслу мурадын айта туруп айта: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Мени Аллагьу Таала йиберди элчи этип деп айта. Мен тамам этсин деп айтып яхшы асыл къылыкъланы. Алдагъы пайхаммарланыки де, валиленики де болгъан арив яхшы къылыкълары. Амма бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шоланы барын да толтурмагъа гелген. О саялы, къардашлар, арив къылыкъ къачан да, къайда да аривдюр. Халкъ шону бир-бирде англамайлы къалса да, халкъ бир-бирде шону къабул этмейли къойса да. Алтын жаварны тюбюнде болса да, топуракъны тюбюнде адамлар таптап турса да оьзюню, бир де шону багьасы тюшеми? Тюшмей, къардашлар. Шо кепде яхшылыкъ да, арив къылыкъ да, арив зат да, къачан да шону, къачан буса да шону бир гюн къадири билинежек, халкъ арагъа чыгъажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, адам, деп айта, арив оьзюню къылыгъы булан гече юхламайлы намазлар къылып, гюндюз бир де ачмайлы ораза тутагъан адамны даражасына етишер деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта: «Инг де сизин магъа ювукъ болгъаныгъыз арив къылыкъларыгъыз болажакъ», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта: «Яман къылыкъ, — деп айта, — шу буз сувда нечик ирий, шо кепде яман къылыкъ этген амалларын адамны иритип тайдыра», — дей. Ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Яхшы къылыкъ, — деп айта, — яхшы къылыкъ, шо буз нечик ирий сувну ичинде, шо кепде адамны хаталарын ирир», — деп айта. Яхшы къылыгъы бар адамгъа, ай, шону гюнагьлары гечилежек. Амма яман къылыгъы бар адам, шо балны ханц нечик буза, шо кепде болур деп айта, мисалы, яман къылыгъы бар адамны. Заман да, къардашлар, узатылынып бара, адамлар да къавшалап тура, о саялы бираз къысгъартып къояйым онгаргъан сёзлеримни. Шу айтылынгъан зат, менден алда айтылынгъан затлар да нечакъы да таманлыкъ эте. Эгер де биз англап, шону бираз амал этип бажарсакъ, Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Сонг да, къардаш,